Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Oke bosku di kesempatan hari ini Kita akan membagikan cara pemotongan tirai bambu Kebetulan ini tirai bambu dengan ukuran Untuk lebarnya 2,5 meter Dan tingginya 2 meter ini nanti kita bagi dua kita bagi dua pas di tengah-tengah nanti kita potong ini sudah kita garis untuk bagian tengahnya menggunakan pensil oke selanjutnya kita akan memotong untuk pemotongan sendiri kita menggunakan gunting seng bosku kalau kita menggunakan gergaji nanti akan kesulitan dan prosesnya juga lama untuk lebih cepatnya kita menggunakan gunting seperti ini ini gunting seng ini bisa dibeli di toko-toko bangunan untuk harganya sendiri kisaran harga sekitar 50 ribu nanti kita coba potong dan nanti kita lihat seberapa bagus hasilnya nanti bosku oke kita akan lanjut proses pengguntingan setelah itu nanti kita akan anyam lagi untuk bagian pinggirnya yang sudah selesai digunting Oke okay, bosku setelah kita proses pemotongan menjadi dua bagian dan kita sudah selesai menganyam bagian pinggirnya kelihatan rapi Oke okay, demikian video yang bisa saya bagikan kali ini mudah-mudahan bisa menjadi Rekomendasi untuk teman-teman yang mau memotong tirai bambu dan mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih telah menonton. Salam berkarya, salam sejahtera untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.